Asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata, baen ma di hami gondang sombasomba i. Mauliate pande nami, nga dibaen Debata nang di hamu parmusik nami. Asa liat panggabean, parhorasan, tarlumobi anakkon nami on tu tingki naeng ro, pasahaton ni Amanta martua Debata. Baen ma di hami gondang liatliat i. Tuhan, mauliate ma di hita keluarga besar, tarlumobi ma di hamu amangboru nami, boru nami. Rap na mangolophon do hita. Molo masijoloan i hita, tongtong ma rap nampunasa ate angka amangboru ate, namboru ate. Jadi mauliate ma amang parmusik nami. Gabe, gabe. Asa boto hami tangkas. Asa tampulon sibaganding ma di dolok ni Pangaringan. Dung singkop anakkon nami on dohot parumaen nami on di na mamungka parsaripeon i, tu tingki naeng mangihut, di hita saluhutna pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur, boru, bere, horas hita jala huhut masipairingiringan. On pe, dison ma gondang sabesabenta, dison ma gondang siutsiutta, dison ma gondang sampur marmeme ate. Dos ma tahinta. Las ma roha ni badan. Di hamu anakkon nami dohot parumaen nami, adong pandok nangkin parjamita i, i ma nangkin julu jamita i, i ma lugamuna di mangulahon lugamuna di mamungka parsaripeon i. I ma tungkotmuna di na landit, sulumuna di na holom. Asi ma rohanta na martua Debata, rumah tangga hasehon di jolo nami tarlumobi di panditan i, silaklak singkoru di dolok Parbatua. Dapot tingkina tingki naeng mangihut tu anakkon dohot boru, donganmuna ma i saur matua. Molo pe marhitehite on las ni roha nami, sisaman ni tangan na so sadia, marmeme hami tu ho, asa pantun hangoluan, asa tois hamagoan. Pasangaponmu ma angka natuatuam da bola pihat dohot angka na marhahamaranggi, dohot angka boru, songon i ma sidohonon nami di hamuna anakkon nami dohot parumaen nami. Molo pe adong na mangontak mangilas pamatang ni uda nami, Ompu Debora, marbingka sian ulanta on, marbula sian ulanta on, habang tua logo ma i, sahitmi ma tu laut, asa anggiat pe saur matua do ho dohot inongongku, laho partureturehon hamoraonmu na pinilehon Debata sihohomhu. Songon i ma sidohonon nami da tu ho da amang natuatua. On pe amang parmusik na malo, baen ma di hami gondang masisabisabian, masisusukan, dohot gondang sampur parmeme i. Jadi songon i ma di hamu anak nami. Rumah tangga nasida ma hamu di jolo nami, tarlumobi ma di adopan ni Tuhan i. Asa sipartangiang hamu na mamungka parsaripeon tu joloan ni ari on, tarpuji goarmuna. Hami pe, molo songon i pe, anompan na matua. Molo otik pe so sadia i godang pinasuna. Molo tu gula pe tonggi parniahapanmuna, molo tu sira pe ansim ma pardianmuna tu joloan, pasupasu ni Amanta na martua Debata, sibotboti hami natuatuamuna. Hupasahat hami partingkian na uli di hamu amangboru nami dohot hela nami. Tangiang nami ma i tu Tuhan i nang tangiangmuna, pasupasumuna. Asa sitorop dangkana, sitorop rantingna, rugut dohot bulungna. Torop hamu tulang nami, jala tu toropna ma hami gellengmuna. Di bagasan tingki on dison hami nuaeng parboruonmuna, si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na girgir suruon jala pedot dohot mangalapi. Di bagasan tingki on pe tulang, ompung, di haroro nami, molo tung pe songon i hanami, parro nami holan mabolus hami, boha baenon, tung songon i pe unduk ni roha, sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung, las ma rohamuna disi. Amang Batara Guru, pande na malo. Batara Guru humundul, Batara Guru pandapotan, martagari kota bo, martarias so malo. Asa husiusiuk hami jo, husombasomba hami ompung nami on, tulang nami on, baen damang ma gondang siuksiuk i. Sihot boi dope tajaloonta gondangta. Lam manomba-nomba hula-hulanta on. Molo hula-hulanta on, songon i do au. 24 jam, anggo manjalo do siap do au. Jadi, songon i pe tulang ate ompung. Habang sosoi tu bona ni pinasa. So tung didokkon hamu hami gellengmuna na mangkulit, isi ni hajut do tulang na mamaksa da. Jadi, tung songon i pe las ma roha ni muna, martangiang hamu ma hami tu Debata, asa gabe hulahula hami, sinur na pahan i. Bolong corona, gauk dohot pandemi. Mauliate ma, hupasahat ma tu hamu lae. Gabe ma jala horas di hamu amangboru nami. Masalas roha nami, sisada hurdot do hita salas roha, sada pangidoan tu Amanta na martua Debata. Dung singkop paranganmon dohot baomon, nantulangmon, manjalo pasupasu pardongan saripeon. Sisada tangiang do hita mandok mauliate tu Tuhan, sahat rumah tangga na sada sida jota, tarlumobi i adopan ni Tuhan. Di na ro hamu laho manomba-nomba hami dohot maniuk-niuk hami, totop mardongan hepeng, las ni roha di badan on, i ma na tinopa ni Amanta pamarentanta i. Hami pe nga las roha ni badan nami dohot tondi nami. Asi ma roha ni Amanta martua Debata di hamu anakkon nami, pamoruon nami saluhutna. Ditambai Debata ma di hamu habasan pamatang dohot partondion. Gabe ma na niulamuna, sinur na pahanmuna. Angka pinomparmuna, angka pahompu nami, na pinillit Debata siasomna. Imbur-imbur godang ma i pengpeng laho matua. Molo pe mangolu parsingkolaan i ma di parsingkolaan i parbisuhi Tuhanta ma i. Molo mangolu karejo pe ibana, tongtong ma dipatongon Amanta na martua Debata karejona, dalan ni ngoluna siganup ari. I ma tutu. Pasolhothon dirina tu Tuhanta i. I ma tutu, Ompung. On pe sibotboti ma hami, amangboru, alai holan on. Alai di adat dohot uhum nga ro ma manomba-nomba hami. Ro ma hami hulahulam, laho manabe-nabe. Mauliate ma tulang, Ompung. Ingot do ho di poda, jala ndang lomos do ho di tona. Ruhut ni adat i tung malo do ho manigati. Alai nang pe songon i, anggo suoro songon i pe. Siuk-siuk i, anggo pasu-pasumi, tamba ni ndang tajalo sian Tuhan i, sai tamba ma i tu angka na ro. Anggo tarsingot di siuk-siuk i tulang, gok ma di adat dohot di uhumna, naung ro ma hamu mandapothon hami, taruti ma. Sadurdot ma hita. Olo tulang, olo. Gabe ma jala horas. Alai sadurdot hami mangolophon tu Tuhan i, dung singkop anakkon nami dohot parumaen nami manjalo pasupasu pardongan saripeon. Adong panduit na matua, amang parmusik na malo. Binahen tio, binahen tu panuhatan. Baen di hami gondang sitio-tio, laos padomu tu gondang hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. On pe raja nami, raja ni hulahula, rombongan ni Hutagaol. Maradi hami pakellengonmu Borsak Sirumonggur, manjangkon di haroromu, ro ma hamu raja nami, raja ni hulahula. Hami uduran ni hulahulamuna nunga mangarade hami. Mauliate ma raja nami, amang parmusik na malo. Naeng jangkonon nami ma haroro ni hulahula nami, baen ma jo musik na panomunomun i, Aek Sibulbulon i. Boru, masuk son. Iya. mual patuon. On pe raja nami, raja ni tulang marga Purba dohot bona tulang nami Purba, bona ni ari nami Hutasoit. Songon i tulang baoa nami Silaban. Nunga rade hami gellengmu Borsak Sumurmonggur manjangkon di haroromuna. Ro ma hamu raja nami, amang parmusik na malo. Mauliate di gora-goramuna pamoruon nami. On. Tu paidua ni suhut. Ai boasa talu manjalo hamu sian hami? Parbue pir ma on tu hamuna na marhahamaranggi Borsak Sirumonggur. Jalo, jalo. Na di huta on. Jalo hita na ito on. Jalo, jalo. I do, anggo nangkaning paidua ni suhut do i. Amangboru, di hamu saluhutna. Gabe tulang. Mauliate ma tu Amanta Martua Debata. Hipas do rohami sian lumban ni inganannami. Manganangkohi dolok mangalaosi rura. Sahat tu pogu ni alamamuna on. Pogu ni bagas Sibaganding Tua, bagas Simangolima na tongan on. Pangantaran ni anak, parembasan ni boru. Pangalapan gogo, hahotan ni tua. Alani amangboru, diboan hami do parbue pir. Asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pargellengonnami. Lunjulunju ma di hamu nang angka pansamotan. Emma tutu. Jadi songon i ma amangboru, tauduti ma. Tangiang do hita, diboan hamu do tu mandapothon hami parbue pir. Tangi ma Amanta na martua Debata, dung hujalo hami pandok ni na matua i songon pandok ni tulang i. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami, hami gellengmon tu hulahulanami, julujulu ma dalan ni pansamotan. Emma tutu. Taringot paradaton rajanami, molo tung annon pe huadopi hami, hamu las marhaban. Mangulon ma jo hamu rajanami, baen jo tikar jo. Tikar. Gabe horas, gabe. Tikar. Pintor.